So guys, this particular video of Joyce Sekani wey she post yesterday, abi 2 days ago, just dey go viral. As dem don dey talk say this boy na Joyce Sekani new lover, im new bobo. I laugh in Chinese language. Una know why I laugh in Chinese language? Because many of una no get sense. Many of una no get sense. But before I go into this matter, let me greet you all. I greet you according to your time, wherever you are watching me for. Is your girl again, Linda Gist TV. If you are just coming across my video for the first time, make you do me well by hitting the following button. Share this video for me. Make you not forget to drop your comments on the comment section. Like I always say, your opinion is highly welcome. So I see this video of Joyce Sekani wey be say e dey with him somebody wey be say dem come dey call say na a lover, na a new boyfriend. In short, that video, a lot of people don give Joy woto woto, no be small something o. Dem don give Joy woto woto. Dem say na small small boys na Joy dey carry, na old woman she be, no dey carry her size. Some even say this boy na somebody husband, wife. So Joy don still go snatch another person guy for im hand. No be small something o. When I watch the video, I just dey laugh. Why I dey laugh be say I see say many of these Mary bloggers, dem no get sense. Many of them no get sense. Make una go Joy TikTok, make una go check this video wey Joy post. Scroll down to Joy post till that time when e dey Lord of Lemon house. Scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Make you see whether you no go see this particular boy for Joy Sekani video or im pictures. Scroll down. Una no know the difference between person younger brother and person lover. If Joy just pull una leg, all of una go fall yakata for ground because una no get sense. This particular boy so wey una dey see so na Joy younger brother na be this one. Since all of una no get sense, una no get brain, na only wetin una take drag Joy na una sabi. And once she just do, she just dey know how she take dey target una. E know how she take dey target una. Once she just target una like this, all of una go just fall. Do you mean that Joy no get right to post anything wey she wan post for her page? Wey all of una don dey insult am, dey drag am legelege like I better pass my neighbor. Fine, she has left the marriage, or rather the relationship. She don comot for Mary Brian house. She's no longer there. At least make una forget about her. Make una tell Mary Brian to work on his marriage, make marriage get head. Because before Joy enter the picture, the marriage has already scattered. So now Joy no dey, nobody dey, nothing, nothing again. They should work on the marriage, and I give God the glory. Rather, I thank God say I no dey see dem say dem dey post any gbas gbos again. So meaning the episode has ended. But na only the Mary Brian bloggers dey drag theirself like tiger generator because dem no know wetin dem wan talk again. Lord of Lemon no dey post again, so dem begin dey drag Mary, dey drag theirself for there. This particular boy is Joy Sekani younger brother. No be even im elder brother sef, younger brother na e be. Una no dey see am say the boy na small pikin. Na im younger brother na e be this one. No be Joy Sekani boyfriend. Una think say Joy Sekani no get sense? E use this one. See am, Joy Sekani will never bring im guy come out for una now. Even make una see, he will not do it because if he know say if he bring am come out, una go scatter the relationship. Una go post post the guy picture all over the internet. That one na go curse am, curse am, drag im mama, drag im papa. Na go dey find wetin no find una. Go dey find im ex-girlfriend. Go dey find everything about the boy. So Joy know say e know wetin una go do. So Joy no go post all those things. It will not post it. This is Joy Sekani younger brother. Na im younger brother be this one. Na im own younger brother na be this one. Una mumulity don too much. Una mumu don too much. For those of una wey dey say na im boyfriend, na, hey, this boy na person boyfriend o, Joy Sekani don snatch another person boyfriend o, Joy Sekani don do this one. Make una zukwa ike, make una rest in Jesus name. Na im younger brother na be this one. No be Joy Sekani boyfriend, or rather no be Joy Sekani man. If Joy Sekani don get boyfriend or e dey with man, e no go bring am come out make una see, because e know wetin una go fit do. So guys, share this video when you come across this video. Una mumu don too much. Make una rest. Zukwa ike, make una rest in Jesus name. Bye bye, my people.